Hi friends, welcome back to my channel C for Craft. Apa ini cia mana tu simple itu nak kita kamera na puan. Apa, nama kita video kita tu ada. Dina, visi itu la sah dengan kita. Nama warna color kita peran yang sih dina yellow, orange, blue. Pinnya, adine nanti cerita puan budi. Pinnya katriga, kambi, nule, green type. Uri kala re cray paper itu terde video lika anna pola uri piece uti luka. Pini le a paper ya niyalat tille adi liki uti kuduka karena ngarce. Angna paper fullam cedukka. Pini le uti luka paper inle mall baga triangle shape le uti kuduka. Ore mana boleh, akhirnya. Aduh, full lagi sih. Ini beti baca paper fullom, ini berterima. Apar tadi sih amon itu pun untuk lewek kalau pum body ready aja dikarenan, apa adine itu video lekar napa le pum body itu, urik am bivicara naik mau rukicu tikuduka. Pinirnya arta, beriti baca color paper nama urulai itu, ipa ready aja dita pum body bivicara naik mau rukicu tikuduka. Pinnya de, orang nu uli bece, nan nai murki kiti kuduka. Adine cahsam green type bece, kambium nu uliom markya. Apa nama lepo uridi, adi bola tanya, baik kalo dance iderka. அப்பா வீடியோ இஷ்டப்பட்டீங்க சேனலை சப்ஸ்கிரைப் பண்ணுங்க லைக் பண்ணுங்க ஷேர் பண்ணுங்க கமெண்ட் பண்ணுங்க